ubwenge abantu barahona muri ubu buryo bwo kugenda. Abantu burya iyo bafise umurongozi w'ubwenge barabibona. Habuze umurongozi w'ubwenge n'ibintu ntibigenda neza. Usanga kubwo kubura ubwenge akora ibintu bitari byo, ntanabikore mu mwanya wavyo. Kubwo kubura ubwenge usanga avuga ibintu bitari bikwiye kuvugwa canke akabivuga mu gihe kitari icyavyo. Uko bitwaga jayingoni kandi sikeraga ni 1998 narakubiswe inkoni nazero nkiri muri primaire kabiri n'abantu bari bandendereje shaho bandendereza ndi hanze bavuga ngo ndomwicanyi baca baramfata banjana muri torotire barampaye igiti kabisa nije tubavuga nti y'abantu baba bakubitwa byariho abantu ngakora ibintu bitari byo, ntanabikore mu mwanya wavyo. Kubwo kubura ubwenge usanga avuga ibintu bitari bikwiye kuvugwa canke akabivuga mu gihe kitari icyavyo. Kubwo kubura ubwenge hari ivyo adakora yategerezwa kubikora. Kubwo kubura ubwenge kumbura usanga yagiye mu biturire. Kubwo kubura ubwenge ugasanga ariko akora ibintu by'uruvangatirane. Abantu rero baherengetera gute? Hari igihe abantu batangura kumuvako bakagiza baragenda umwe ugasanga abantu baheze. Ariko kandi kubwo kubura ubwenge abantu barashobora gupfa bishwe nuko umuntu yabuze ubwenge. Burya abantu bagwanye inama nziza kandi utagira ubwenge kubera adafise amaso abona, amaso y'imwemu, n'uwumugiriye inama ntamenya ko ari inama y'ukuri. Naciye niyumvira ku barongozi b'imigambwe. Numva nta hantu turi twaje kuronderera Imana. Abarongozi b'imigambwe bari bakwiye kuba bambere gusaba ubwenge kugira ngo ubu bwenge bubazanire abantu. Kandi birumvikana cyane umurongozi atagira ubwenge namenya icyo akwiye gukorera abarongoye, namenya igikorwa gikenewe mu mwanya wacu, namenya icyo baranamuhanura akarojeta inama bamugiriye nkaho umengo ntakivuze. Uwumugiriye inama akabona umengo aje kumukombora, aje kumukura kuri ya ntebe, ashaka musubirire, ahubwo uje kumugira inama agahinduka umwansi. Kubera iki? Kubura ubwenge. Ariko umunyabwenge aracurika agacurura ya nama agiriwe, agatinda kubera ya maso y'imwema afise, akabona ati iyi nama niyo, reka ndayishire mu ngiro. Barundi kazi aho muherere mu mpande zine z'isi, na cyane cyane abarundi ndabaramukije cyane gose. Amahoro atangwa n'umuremyi n'ijuru n'isi. Uno munsi n'igenekerezo rya 14 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025. Hanyuma nsanzwe narahire ku mwami mukuru no kumuhereje mukuru, eka nsanzwe ndi n'umuhanuzi. Hanyuma rero uno munsi muntunge kabisa. Nabemereye yuko nzogira icyo mvuze ku ntuze ku matora yabaye itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu y'ukwezi kwa gatandatu 2025. Urumva ngomba ngira icyo mvuze ku matora. Hanyuma ndaza kuvuga ivyi Burundi, ndaza kwifashisha ivy'ibihugu vy'amahanga, ndaza kuvuga ibintu bitandukanye, ndaza kuvuga ivyo muri leta ya CNDD-FDD, ndaza kuvuga imbega ivya opposition ariyo ntuze abatavuga rumwe na leta, ndaza kuvuga n'ivyerekeye abantu bari mu madini atandukanye. Hanyuma muri rusangi ikiganiro kibaza kwa cisunga ivyo bintu. Munyumvirize neza, ndasubiyemwo. Uno munsi ngomba mvuga ikiganiro subuhanuzi. Oya. Kuko iyo ubuhanuzi ndababwiye ko ari ubuhanuzi, iki nacyo ni ikiganiro. Muri rusangi iki ni ikiganiro cha politike. Mucumve neza, muvyumvirize neza. Ngomba mvuge ibiraba igihugu, ni ikiganiro cha politike subuhanuzi. Muvyumve neza, abantu mumenyereye ko ndababwira ubuhanuzi ntibazi gutandukanya iyo navuze ubuhanuzi niyo navuze ikiganiro. Nacyo bituma mvuze nsubiramwe kugira ngo muvyumve neza. Nuko murakoze, tujane mukurikirane mbega ibintu vyefashe gute.
nuko rero n'abasezerano ndabemera yuko nzogira ico mvuze uno munsi kuntunzeye kukungene amatora yagenze. Ndahera kwijambo ry'ubuhanuzi. Narabahanuriye inshuro nyinshi zigera kuri 5 canke 6. Ndababwira nti ndabona nta matora azoba. Nasubiyemo inshuro nyinshi ndababwira nti ndabona Imana irikiranyereka nta matora azoba. Hanyuma abandi nabo bati none amatora ko yabaye, none umuhanuzi nawe akaba yavuze yuko ata matora azoba, ibi bintu nibiki? Ngomba rero turabe rero yuko habaye amatora nuko amatora atabaye. Turabe iby'ukuri twemeze yuko yabaye amatora. Neza na neza jewe mu bihumbi 2000 navuze mu buhanuzi, navuze yuko mu bihumbi 2010 CNDD-FDD ko yivye amatora. Ivyo navyeretswe canke n'abandi barabibonye. Ndongera ndavuga yuko mu bihumbi 2015 CNDD-FDD yivye amatora. Ndongera ndavuga yuko bihumbi 2020 CNDD-FDD yivye amatora. Kumbure abantu ntavyo mwashoboye kubona. Imana rero sikijuju, kandi Imana si umuntu, ntikora nk'abana b'abantu. Muri rusangi ibintu vyose Imana igenda igaragaza CNDD-FDD kugira ngo ivyayo bije ku mugaragaro. Bantumwe jewe n'ubundi abasubiriremwo nta matora yabaye, mubimenye neza nta matora yabaye. Mukeneye kubivuga neza muvuge muti CNDD-FDD yakoze ubusuma. Ivyo navyo turabimenyereye, nta matora yabaye. Ndabasubiriyemwo n'ubu muvyumve neza mubimenye nta matora yabaye. Mushima ata matora yabaye, nari nababwiye nti ivyo CNDD-FDD bakora turamenyereye bariba. Hako rero bazoja kwigwa bariba abantu baze bagombe bigumire ku butegetsi, n'ubundi nta wundi azoja kubagora kubera basanzwe arabasuma. Yemwe bantumwe abantu ubuho n'abasenyeri babisize ahagaragara bivye ku mugaragaro. Urumva bagiye gutora ahantu henshi, basanze amasandugu yamaze kuzura, abarorezi n'abajejwe amatora n'abajejwe gukurikirana amatora batarashika, amasandugu yose yari yuzuye. Nonayo n'amatora mwumva subusuma, none gahebwe bwo kumugaragaro abantu bose babona. Nivyahereye aho mu kujya gutora hari ubuzu bwishi batagiye muri burya buzu bwo kwiherera, batorera ku mugaragaro. Bamwe babatoza ku nguvu ku mugaragaro, abandi barabatorera mu nyuma bakamuzingira urupapuro bakamubwira bati genda ushire mu isandugu. Sawa, uwo bazi yuko wese ahava datora CNDD-FDD wese baramutorera, canke abagiye mu kazu k'amatora nabo bakabakurikira. None gahemwe ayo wumva aramatora? Jewe ngivyo rero nari nabibonye kuva imbere y'igihe. Yemwe munyumvirize rero nk'umuhanuzi rero, ivyo nari nabibonye kuva imbere y'igihe. Ni naco gituma navuga nti nta matora azoba. Mwumvirize ico navuga nti nta matora azoba. N'ubu nta matora yabaye, habaye ubusuma. Ubuho rero muri ku mugaragaro, n'umwana abona, n'umukecuru abona, buri muntu wese abona. Ayo s'amatora, muvyumve neza mubimenye neza, ayo s'amatora. Ubwo bagwita urukino rw'ubusuma, mubimenye neza nuko riko bimeza. Ubwo n'urukino rw'ubusuma, ayo s'amatora. Hanyuma CNDD-FDD reka tuyireke. Reka rero tujye ku bantu bitwa yuko bagiye guhiganwa na CNDD-FDD. Umuntu wese atari umuyoboke, urumva adahuza na CNDD-FDD wese baramuzibiye, ntiyagiye mu matora.
hagiye abantu b'amashami ya nyakuri basizweho na CNDD-FDD. Novuga nti n'amashami ya CNDD-FDD, haba muri Iprona, haba muri senere, buri bantu bose bagiye mu matora n'amashami ya CNDD-FDD, n'amashami y'indi migambwe yiyonkoye ku yindi migambwe isizweho na CNDD-FDD. Nikimenyamenya umugambwe biyumvira yuko uza kuba buhiganwa ukabatwara amajwi ni senere. Gwasa bari bamukumiriye aja munuze mu matora ntiyagiye bamutwara n'umugambwe wiwe. Abaporona nuko abandi abo babona yuko baza guhiganwa bose nimba ari ntuze bamwe bari bagiye hamwe ari migambwe ine baciye babazibira bose ntibagiye mu matora. None ayo matora n'amatora meze gutega himwe. Ubwo n'ubusuma bwo kumugaragaro. Ivyo nubwo batari kwigwa ajya kwigwa baraja guhenda abantu mu nyuma kavuga bati twige abadede tuguma ku butegetsi. Nivyo nyene bari kwigumira ku butegetsi nta ngorane. Kuko nta gishasha imbere ya nta gishasha kiri imbere bari kuzana. Uko rero niko rero bimeze rero n'ubundi abasubiriyemo nta matora yabaye mu bimenye. Urumva ivyabaye n'ubusuma. Ubwo nabwo abasuma nabo kwiba abasendevudede kwiba naho turabagenda bamenyereye sinzi nk'abandi batabazi. Genda bazi. Ndabazi bakiri mu ishamba uko bari mu ishamba, urumva uko bari mu ishamba biba nuno munsi bapfuye biba. Nibisuma nibaje hari hasha. Bo hanyuma rero reka rero tuje mu ntuzeye. Tuje mu bijanye n'igihugu ingene cyubakwa. Tuje mu bijanye n'igihugu ingene cyubakwa. Munuze muri Afrika no mu Burundi bwacu igihe abarundi bazoba bataramenya yuko bakora ico bita ubumwe bakagira urukundo, muzokwama mubabaye buri munsi buri mwaka buri gihe. Mu Burundi igihe abantu bazoba bakirabana ku mazuru, murya n'umuhutu, murya n'umututsi, hazokwama hariho ibibazo bitazopfa biheze buri munsi. Nababwiye umunsi mu Burundi hazoba hatarabaho ubumwe. Na cyane akarorero ndababwira umugani Micombero yavuze. Micombero niwe yaciye umugani aravuga ati umuganda utekeye uvuniye rimwe uragoye kuvuna, mugabwiye urasokora kamwe kamwe umuganda wose uravuna kawumara. Barundi kazi, mwege nimwemere mumeregwe nabi, nimwemere mupfe kubera nimwe mu bigomba. Nimwe mu bigomba. Ndasubiyemwo barundi kazi, nimwemere mupfe, nimwemere mumeregwe nabi, nimwe mu bigomba. Muti kubera iki muhanuzi canke nikora. Akarorero, ibi bintu vyuko batwara umuntu umwe uwo bagomba bagenda kumwica bakamutwara muri ko muraraba, data wa muraba kuzuru atari wa muvyaye utamuzi ukicura ukamwita umuhutu cyangwa ukamwita umututsi. Nimba wewe ufise uzuru rigororotse data wanje kubera uca wita umututsi, ufise irifite atagaye ngo nagende data wanje urya n'umuhutu nta ngorane, ukabona umenga nta ngorane, uzomenya yuko urya muhutu apfuye ejo we nimbura umututsi ejo ni uzoshikirwa. Nimba batwaye umututsi uri umuhutu ukaba ubibona, ejo nibamara kwica umututsi ejo nawe bazogera kwica wewe uri umuhutu. Uko niko bimeze. Kuko nta mahoro y'umututsi umuhutu atayafise, nta mahoro y'umuhutu umututsi atayafise, nta mahoro y'umuhutu n'umututsi umutwa ndafise ayo mahoro. Ntibikunda mu gihugu cy'u Burundi, ntibikunda. Igihe muzoba mutaramenya yuko buri muntu uwo ari we wese yaremwe n'Imana kandi adakwiriye gupfa, adakwiriye kumererwa nabi, mudabushobora kubona yuko batwaye umuntu mwohagurukira rimwe mwese mugatabarana mukashobora kuba mwobona muti
ubuzima bwacu kukwemera kubuheba kubera uwo muntu umwe. Mwibuke Bibiliya ingene ivuga, Bibiliya iravuga iti intama imwe ntiyazimira mu ntama ijana, muze mu bihe 99 muze mubanze mujye kugarura iyo ntama imwe. Nimwabona umuntu mwapfuye mukabona umenga nta ngorane, bazoza babasomba umwe mwese muzohera. Ubwo nibwo bwoba rero bwishe abarundi, bituma abarundi mutashobora kuba mwo kwikura mu migozi mwagiyemwo, kuko muri mu migozi muraboshega. Ni wa muganda utekeye baza barasokora agakwi kamwe bavunagura, kandi umuganda wose aratinda bakawumara. Kuko uwo muganda nutekeyemwo abahutu gusa, nutekeyemwo abatutsi gusa, utekeyemwo abahutu n'abatutsi bose. Ndabivuga kubera mwibwirizwa shingiro birimwo kweri, ntimwave mwaza ngo nijera bivuze, birimwo byanditse uko nyene kweri kabisa mu mbabari. No munsi nababwiye ndiko ndavuga ivya politike. Hanyuma nagomba ndababwire rero ingene ibihugu vy'amahanga bipanza. Iki gihugu cha Australia jewe ndimwo, niyo umupolisi afashe umuntu yakoze ikosa, umuntu muto mutafise uburenganzira bwo kubaza umupolisi icyo uwo muntu bamufatiye, kandi umuntu umwe afise ubushobozi bwo guhamagara abantu bose uko angana kose, nubwo bari umwana afise imyaka 10, afise ubushobozi bwo guhamagara abantu bose mu mwanya yoba atarerekana uwo mupolisi cyangwa umusirikare icyo agomba gufatira uwo muntu n'icyo agomba kumutwarira. Ntibikunda kamurengana atamusiguriye. Muranyumviriza neza, nubwo bari umwana ntibikunda ko uwo mupolisi atwara uwo muntu adasiguriye uwo mwana cyangwa uwo muntu, akamuha n'ivyemeza, icyo bita evidence, icyabona cemeza yuko uwo muntu amutwaye byo mukuri ari mwikosa. Ari mwikosa ndabayemereye, baramureka akamutwara kubera ari mwikosa. N'ahandi ntibikunda yuko yemwe basha afuma batwara bose, kandi amaze kubatwara bose ingorane zibaziye kuvyuka. Ntibikunda abantu bose bahagurukira rimwe, imirimo iragomba igahagarara, amabarabara barayugara, baragira iki niki kugeza ikibazo mpaka na leta n'umushikiranganje atwara igihugu agashikirwa, ikibazo kikabona kutorerwa inyishu. Nta karenganyo kahaba. Nagomba ndababwire bantu mwe, nta karenganyo kahaba. Mwumvirize rero ikibazo aho kiri rero. Abo bantu ntibasenga, abo bantu ntibazi Imana, n'abazungu. Abazungu ntibasenga, ntibazi Imana, kandi barakundana, kandi bafise ubumwe. Hanyuma twebwe mu Burundi cyangwa muri Afrika turasenga, Imana turayizi, mugabo ntidukundana, kandi turankana, kandi dusenga ijoro n'umutaga bamwe ngo nukwerekwa berekwa. Mwumviriza aho ikibazo rero kiri rero. Je nagomba ndababwire, kambanze nje kununzeye ku banyapolitike. Mu Burundi twebwe nta banyapolitike dufise. Nta banyapolitike dufise. Dufise abantu bashonje, muranyumviriza neza abantu mwe. Mu Burundi dufise abantu bashonje, bavuga bironderera ico birira, baroze ico barya bakaca binumira. Muri ibi bihugu vy'amahanga umunyapolitike aba ari umunyapolitike. Ubona yuko udashobora guhwera, ukemera guhwera uzira yuko uri kurapfira abanyagihugu, ntubura umunyapolitike. Ubona uko udashobora kwemera guhwera uzira abantu uri uragwanirira, ntubura umunyapolitike. Ndabaha akarorero mu Burundi vyarabaye. Mwemere murabe ntuze Rwagasore yarapfuye azira abantu. Rwagasore nama nagatanze yari umwana w'umwami, kandi ibwami murazi baba batunze, ntacyo yarabuze, ntacyo yaragize kiniki. Se uwe Mwambutsa yaramubwiye ati nureka babige baraza kukwica, bambariye barakwica. Ati jewe bazonyica mugabo abarundi bazosigara bararonka independence, mugabo jewe nzoyigwanira, ntacyo nubwo bazonyica muganda azoironka independence. Aremera guhwera kandi ari umwana w'umwami. Kandi uko vyagenze nubwo iyo independence navuze ntitwarose igishusho cyayo, kugeza izo saha yarabaye, basigaye barayironka yapfuye. Urumva rero n'ubundi ababwire barundi munyumviriza, umunyapolitike wese azobabwira ko ari umunyapolitike akaba tokwemera yuko yohwera kugira ngo yemere yuko yahwera azira
azira abantu ariko aracungura, uwo muntu ntabaraba munyapolitika, abandi bose nabarondera akajumbu birira. Ico mucyumve kabisa, nta banyapolitike dufise. Hanyuma nagomba ndababwire mu bihugu vya Afrika ingorane tugifisa, hariho ibintu bikitubosha. Nagomba ndababwire muri Afrika nta dini nimwe mu vyumve neza, si kubankisha gusenga, nta dini nimwe iriho nziza, bose nabarondera ivyo barya. Nta dini nimwe irimwo abantu basenga bavuga ngo abana bazi Imana, barakunda abantu, baragira iki niki. Nta nimwe. Yaba katolika, yaba panekote, baba abayisilamu, baba abadivantiste, baba metodiste, eka buri dini yariyo yose, abajova iki, buri dini yariyo yose abona abantu baza kwirondera ivyo birira, kandi nta rukundo na ruke babafitiye, abo nabasi banyu. Mubimenye neza, buri dini yariyo yose, umuntu wari wose muzokumva idini canke abanyamigambwe, abo nta rukundo bakunda abantu. No, oya. Umuntu wari wose uzokumva ariko arakuganiriza ngo jengiye gushinga idini, uzomenye uko ari umwasi w'abantu. Uwo uzokumva ngo jengiye akakubwira imigambi ngo ngiye gushinga umugambwe, uzomenye ko ari umwasi w'abantu. Munyumvirize neza mu ntahure, emwe basha, uzokumva ari wese akubwira akagusigurira ibintu, akakubwira ko agiye kurongora idini, uzomenye uti uwo ni umwasi w'abantu. Idini yariyo yose ntabyo bivuga ngo abana bakizwa ngo ibiki n'ibiki, bose abari muri Afrika bose n'iryarya n'ibihemu bamwe batagira uko bangana. Abanyamigambwe nuko nta munyamugambwe numwe ariho akunda abanyagihugu, baba bikunda bonyene, baba bariko barabahenda mu nyuma, bobo bashitse kwizo ntebe, bobo ivyo bakora ibiteza imbere imiryango yabo, igihugu ntacyo bakunda. Nta munyafrika numwe ndiko ndabona mu bantu batwara ibihugu akunda Afrika cyangwa akunda igihugu, nta numwe. Muze mugendure muzombarira muti naka twaramubonye, nta numwe. Hanyuma nagomba ndababwire ico bita nuzeye utavuga rumwe na leta canke uwo muri opposition. Muri ibi bihugu vy'amahanga barakunda opposition cyane gose, kubera abantu bo muri opposition babara abantu barikora bazana ivyiyumviro bituma abari muri leta ahubwo bakora neza. Hanyuma bobo bakora icyo bita deba, baricara ngaho bagaharira, mu nyuma bagahiganwa ataburyarya atabusuma, bagahiganwa uwuzanye imigambi ikomeye isumba abandi, mu nyuma abanyagihugu bakihitiramwo uwo muntu afise ivyiyumviro vyiza. Kandi kuva ngo opposition ntibisigura yuko ari mu opposition aba ari umwasi wo kuca bica bakagira ikiniki. Oya, ahubwo leta imuha abapolisi bamukingira, ntabwo ntagira ingorane. Mwarabonye Trump akiri karahiganwa na Trump muri Amerika akiri karahiganwa n'ujya mu president yarahari. Murabona bamurashe inshuro nyinshi, mugabo igipolisi cyaca gihaguruka bimwe vyatari. Mugabo twege mu Burundi ingene bimeze, umuntu atavuga rumwe na leta ahubwo babona yuko ari wo kwica, babona ko ari wo gufunga agahajyanwa mu mpimba. Urumva muri rusangi ibintu bikimeze nk'uko igihugu kiba kigifise ingorane zimwe zitagira uko zingana, urumva tuba turi mu bukoroni busumba nubwo abazungu bataraza. Urumva turi nyuma cyane gose gusumba abazungu bataraza kudukoroniza. Ni ngorane n'ibibazo hanyuma rero ngo mbanje kuri nuzeye President Evariste Ndayishimiye, mu nyuma ndaza guherukira ku bijanye n'abasirikare n'abapolisi. Nuzeye President Evariste Ndayishimiye ambabarire cyane gose, ndamuvuga kubera ni watwara igihugu, ndamuvuga kubera iburi kintu cyose kiba kiho kirakogwa ari ciza ari kibi, nta wundi agishimirwa, nta wundi akibwirwa, niwe. Ni mu Kirundi bamwita ndayahundwa, nta wundi wo kuyabwirwa,
nta wundi iyakoze ivyiza baririmba perezida Evariste Ndayishimiye, yakora bibi bazovuga perezida Evariste Ndayishimiye. Je rero ngomba ndamugayire neza cyane gose ni kuyikoti, kandi atari uko ndamwase, ari uko nasi ibikorwa bibi akora. Muri kino gihugu ca Australia jewe ndimwo, abanyagihugu nibo bafise ububasha. Banyagihugu barundi kazi munyumviriza, kandi si mu gihugu cya Australia gusa, niko bimeze ku isi yose. Ibi bavuga ngo habaye amatora bakabatera igitsure mukagenda ukwemera, bakabatoza ivyo mutagomba, bakabakorera ibintu mutagomba, mu nyuma mwese mugacurika imitwe mukemera, nimwe mu bigomba. Nubu mwohaguruka mukavuga muti ibi bintu turabihakanye uno munsi, ni minsi 3 gusa Evariste Ndayishimiye asohoka muri ntare yiruka akagenda, kandi mutakigaruka. Mugabo kubera mu bigomba nta ngorane, ntacyo bibatwaye, nta ngorane. Kubera abantu mudakundana muvuga ngo bariya mukarabana ku mazuru mukagira iki niki, akubera atabumwe nta ngufu muheza mukaronka. Reka rero babacure bufuni na buhoro, nta ngorane. Ngaha muri Australia imyaka 4 yaraheze. Aha muri Australia n'igihugu gitwagwa n'abami, hanyuma umushikiranganje wa mbere niwe abatwara igihugu. Imyaka 4 yaraheze haba amatora. Imyaka 4 ihera baba amatora. Mvuga ibintu abantu bose bazi bariko baravuga sinobesha. Imyaka 4 yaraheze buri mwaka haba amatora. Uwo basizeho wese bikamunanira, mu nyuma bakamukura. Munyumvirize neza barundi kazi, bakamukura bati birakunaniye vaho, bagakuraho toka shenzi. Mu nyuma amatora abandi bakiyamamaza, hakaba abagatora. Uwundi mwaho ugahera, umwe basizeho bikamunanira, toka shenzi, bakamukura. Imyaka 4 yararangiye kugira ngo baronke umuperezida. Ndi ngaha muri kino gihugu cya Australia, pana vango Australia, nari muri iki gihugu cya Australia imyaka 4. Umushikiranganje wa mbere atwara umwaka umwe bakura, batwara uwundi mwaka bimunanira bakura, gutyo. Aho reka mvuge munuze muri Australia kubera mwava muvuga muti ni kubera ndahaba. Mu Bwongereza, ndaba mu Bwongereza natwe duratwagwa n'umwami w'Ubwongereza. Mu Bwongereza ingene bimeze, raba umushikiranganje wa mbere umwe vyaramunaniye atwara ukwezi kumwe, baba baramukuye. Uwundi arahaja atwara iminsi 45, abona ivyo ivyo yasinye n'ivyo yemeye ntagiye kubishobora. Wenyene niwe yaciye atanga imihoho, wenyene niwe yaciye atanga imihoho. None jere ngo bangaruke kuri perezida Evariste Ndayishimiye, ababarire nza kuvuga ivyo yavuze wenyene, sindamubeshera jiwe, sinobeshera umukuru w'igihugu. Nza kuvuga ivyo yavuze uko biri kose, agumara yokora amanyembwa, yokora busuma, yokora iki niki, uko bimeze kose ico cyubahiro cy'uko umukuru w'igihugu arakigumana kubera aracicaye ku ntebe y'ubukuru bw'igihugu. Uravyumva? Igihe avuze yuko abantu bivye imiliyaridi 54, mu nyuma akavuga yuko mu ndwi 2 ico kigwa giye gikora wenyene abantu batwaye amafaranga azoba yabafasha. Mu nyuma izo miliyaridi 54 ntawuzi yo zahereye. Mugabo amatwi ansumira anshikira bavuga yuko ayo mafaranga yariwe n'abantu 3 na Evariste arimwo. Urumva ntiyari kwimena igihute. Kwiyo dossier yonyene gusa, imwe yonyene gusa, vyari bihagije kugira ngo Evariste bamukure. Evariste bategezwa kwa ajya nyene, nta kwezi kwategezwa kwa kwaheze Evariste batamukuye. Barundi kazira ngoma ndabasigurire. Abantu mutazi amafaranga umuliyaridi icarico. Amafaranga imiliyaridi 54 zifise ubushobozi bwo kubaka ibarabara rivi Bujumbura kugeza Gitega, kandi muri siga ryose rigasubira kuba rishasha. Canke bose aturi barabara rishasha, nk'akarorero iriva munuzeye iri rya Muyinga, kuhera Muyinga iyo rihera gushika Gitega. Imiliyaridi 54 barisatuye ubushasha, basha ryohera. N'amafaranga menshi cyane gose. Abantu mudashaka gutora uwo miliyaridi ingene ungana,
umuriyaridi umwe ufise ubushobozi bwo kubaka amashuri atandatu amashuri atandatu guhera mu ya mbere kugeza mu ya gatandatu murabaye aho iyo nzu gene bingana uwo no umuriyaridi umwe imiliyaridi zitatu zifise ubushobozi bwo kubaka nuzeye ivuriro kandi ryiza ritari rito Chamuharura rezo miliyardi 54 ingene zingana. Ayo mafaranga yose akazogenda mazima yongo ntagire n'ukurikirana. Nakamara maza bimwe iteye ubwoba. Navuze ntinza kuvuga amafaranga yivugiye wenyene. Mu nyuma yaravuze yuko harimo umuntu yahembwe imiliyaridi 36 mu ndwi zitatu. Narindiriye ko numva yuko uwo muntu yafunzwe bamufashe bazigarukanye bagize kiniki hehe gama. Ayo mafaranga n'amafaranga n'imiburiburi bayagabanganye mu ikomine 36 zose zogira ubutunzi butagira uko bungana. Zogira ubutunzi butagira uko bungana. Kaza wumva ayo mafaranga yatwawe n'umuntu umwe gusa iyo yanyikiye ntiwigera ubimenya. Kandi ayo mafaranga ntashaka kugenda uko nyene nta muntu ashaka kuvuga ngo yatwaye miliyaridi 36 mu ndwi zitatu ataru ukuboko k'umutegetsi kurimwo wo kugwego go hejuru na cyane cyane president cyangwa umushikanganje wa mbere batabizi ayo mafaranga ntashaka kugenda nivyo ukunda ni mu bantu batatu hagati ya president nuzeye umushikiranganje wa mbere canke umukuru wa berbe abo bantu batatu batabizi ayo mafaranga ntashaka kugenda ntibikunda mugabo ukazabumva ayo mafaranga yagiye mazima yongo iyo dossier yonyene gusa yayo mafaranga byari bikwiye yuko ukwezi kurangiye president Ndayishimiye atacarabikorako byari bikwiriye yuko bamukura iyo dossier yonyene gusa kumukura irahagije. Mu nyuma yaravuze yuko buri mwaka mu gisata c'ikawa biba imiliyoni 47 z'amadolari y'abanyamerika. Fatiye ku ruvunjo rwa leta ayo mafaranga ngana imiliyaridi 140. Ashobora kubaka n'imiburiburi. Ashobora kubaka amabarabara yo mu Burundi y'intara zitatu. Amabarabara ava mu ntara ashika mu yindi ntara amabarabara atatu yose akubakwa amakaburimbi mashasha. Urumva ahantu ibarabara basatu y'ubushasha bakaryubaka mpaka bagasiga ikaburimbi amabarabara atatu. Aho navuze ku giciro leta isanzwe ivuga yuko ikorerako. Tugiye muri ibi byo kunoza ivyo bita marché noir y'isoko yo yabigenga n'amafaranga ngani miliyaridi 340. N'amafaranga n'imiburiburi yoshora kubaka hafi amabarabara yose y'igihugu cy'u Burundi akakwa guhera mbere na mu makomine bakinjira ugasanga amakomine yose yubatse amakaburimbi. Aho muntu unge ndiko ndavuga amakaburimbi nivyo bintu vya mbere ibi amabarabara nivyo bintu vya mbere bitwara amafaranga menshi gusumba ibindi bintu vyose. Aho urumva ndajanye mu bindi bintu ayo mafaranga abara amafaranga menshi cyane gose. Hanyuma mwumvise aho nadondaguriye iyo dossier kandi kuko president ntaco yayikozeko birakwiye yuko president iyo dossier yenyene gusa imukura. Bantumwe President si Imana mu bimenye neza. President si Imana mu vyumve mu bimenye neza. President Yesu Kristo yaravuze ati uzogomba kuba mukuru abo musuku w'abandi. Igihe mutazoba muramenya yuko president ari umukozi w'abarundi siwe atwara abarundi. Oya, president n'umukozi w'abarundi. Shebuje wa president n'abarundi. Ivyo nimba tabizi nawe ntabwe ngazo bafise. Barundi mu vyumve neza nagisubiremwo neza. President n'umukozi w'abarundi. Siwe ategezwa guhagarara hejuru y'abarundi. Abarundi bari hejuru ya president. Kubera bavuze bati president Ndayishimiye uno musi tumugomba. Navuze ni minsi 3 gusa araratashe. Haba ku neza haba ku nabi. Ni minsi 3 nagereka. Aho nta gipolisi nta basirikare nta bonera kure nta numwe ngaba afise ijambo nta numwe ndasubiyemwo nta numwe.
urumva rero aho ibi biriko biraba vyose mwebwe ni kwa bwa bumwe abantu mudafise mubuze ubumwe mubuze urukundo hanyuma mubuze n'indongozi nta banyapolitike dufise bose dufise indyarya gusa nta bakuru b'amadini dufise nta bakuru b'imigambwe dufise indyarya gusa bose atanumwe avuyemwo. Hanyuma reka rero ninjire ku basirikare rero. Abasirikare kumva ko igihugu cy'u Burundi gifise abagenerale n'abasirikare n'abapolisi nukuri kwa Mungu novuga nti igihugu cyarambaye ibara. Abo bagenerale kubona ivyo ngiye mu ncamake gusa ngiye mu ncamake kuko ngomvye kubivuga byose sinoheza ibintu amafaranga yibwa mu gihugu cy'u Burundi ngomvye kuyavuga sinoheza nivyo ukunda kuko ubusuma inuze ahantu hose haca amafaranga hose hagenda ayo nayo president yivugiye imvuza ya president yivugiye nase mpamve muvuga ngo president ndamubeshye imvuze ivyaciye ku maradiyo vyavuzwe bigasamirana kandi byose bigaherera mu ntuze mwitiro. Kumva ko dufise abagenerale mu majambo avunaguye nibo umaze kugira ipete ya generale umufise ubushobozi bwo guhagararira igihugu. Muri rusangi nta bagenerale mu Burundi dufise. Bambabarire kabisa bambabarire ndabite ryazina ntuzegwa gasore na ntuze na ndanaye bavuga ni mihimbiri dutunze imihimbiri mu Burundi nta bagenerale dufise kuko bahari ivyo bintu nivyokorwa babona mu nyuma bakanuma bagatekereza abo onukuri banyihanganire kabisa nimba ntukanye nimba narasaze nyene nemere narasaze nyene vyarakwiye nta kundi. Turekere tuve mu bagenerale tuje mu basirikare bafise amapete agereranye. Munuze kwa Traore igihugu kiratwagwa n'umukapitene gitwagwa n'umukapitene kubera yababajwe n'ibiko birakogwa mu nyuma aravuga ati je ibintu sino vyihanganira yemera kwitanga. Nababwiye umuntu wari we wese n'uburega rwe ku basirikare umusirikare wese abona yuko kuko kugenda kugwanirira igihugu nuguheba ubuzima bwawe. Umusirikare wari we wese abona yuko atoshora kugwanirira igihugu mu nyuma igihugu agakura amenyo y'abasuma canke y'abamenjano bitabamenja nyene kubera bari iki gihugu bakaba babona ko atoshora kwemerera kugwanirira igihugu canke bakaba babona ko atoshora no gipfira abo s'abasirikare. Izo nimbonera kure bose abo n'abanyamugambwe urumva n'abanyamugambwe nimbonera kure urumva bose bazoba bambika umwambaro w'imbonera kure. Aho mbwiye abasirikare mwese mu nyumva mwese atanumwe avuyemwo mwe n'abapolisi mwese muri mbonera kure nimba atamuntu numwe ashobora kuba yovuga ati je ndahagarariye igihugu ibintu biko birakogwa mu gihugu nakamaramaza sidashobora kuvyemera sishobora kugira iki niki nta muntu numwe dufise aragwanirira igihugu nta numwe. Igihugu urumva cyaraguye mu manga cyaraguye mu menyo y'ibikoko n'inyamaswa n'abasuma n'abambuzi nta muntu numwe dufise yoshobora kugwanirira igihugu nta numwe. Nimba atanumwe yovuga ati jewe ibintu biko birakogwa mu gihugu cy'u Burundi ntavyo nemeye akemera gupfira abarundi nukuri nta basirikare dufise. Nimbonera kure bose bazoba bambika imyambaro y'imbonera kure muzohore mugenda mutambira imbonera kure canke ibintu namwe abasirikare babakorera mukavyemera mwirwa ko mwagiye kugwanirira igihugu hego mwe ni sawa nta ngorane usanga mugabo abasirikare mwatabi bazo mufisa kubera mwege barabagaburira umuceri bakabagaburira ibiharage mwe numva mwiririye mukahaga nta ngorane mugabo nubwo murya mugahaga mwibuke namwe imiryango yanyu iramerewe nabi. Sinzi rero ibi bintu rero yuko ubu onyene gusiga igihugu kigeza hatemba sinzi rero yuko mwemeye yuko tugiye kuzosubira ku marindi imyaka 5 abarundi bari mu marira abarundi bari mu maganya bari mu kiniki ngo sendefone ngo yatsinze ngo yagize kiniki je nababwiye nti bazotsinda mugabo inuzeye umwanya bazotwara uzobuharuye ku ntoki. Nubu nimba atabasirikare babona yuko ibintu biko birakogwa atarukuri nimwemere rero igihugu bagitware bagicuritse hanyuma mwese mwemere mumererwe nabi mwemere mugwara imvunja mwemere mugwara imitima mwemere muhwere babice babanige barangize mu nyuma abandi babashore mu ntambara muzopfe munihira nta bindi nta kindi je mbona no bafasha. Ubuhanuzi bwaravuzwe
ibintu byose byaravuzwe, ibintu ingene gucyo kubakwa byaravuzwe, nta kintu kimwe mutumva, nta nakimwe mutabwiwe. None mugomba jewe nikora nkuko nababwiye ko ndi umuntu umwe none rega ishiga rimwe ntiryarika. Jewe ndi umuntu umwe, navuze narangije nasubiye nagize ikiniki. None unumva ndi umuntu umwe, jewe ico nzokora nzobabwira gusa. Muvyumvise ni sawa, mutavyumvise ni sawa. Nzosonzera aho musonzeye nta ngorane. Aho mbwiye abarundi bose, mbwiye abasirikare bose, mbwiye abapolisi mwese, nimbonera kure namwe muragowe namwe ubwanyu. Hatso ziragowe kabisa. Nabo badede baragowe, nogira ngo igitoro kibuze, ugira ngo igitoro kibuze, ugira ngo imbonera kure raronka igitoro ya ibiharage bizimvye, ugira ngo imbonera kure zaronka ibiharage bizimbutse, umuceri uzimvye, ugira ngo inuze imbonera kure zaronka umuceri uzimbutse, ugira ngo yumva cyangwa ngo mbe muramba nimba ngo nabakenyerera rugamba ntumbaze data wanje. N'ivyana vy'ibisiga nivyo vyana ngo vy'intuze, nimba n'ivyana ngo biswi vy'inkona. Ntavyumva, ugira ngo bose ibintu bizimvye, uwo bagabaniriza ikiro cy'umuceri ninde, uwo bagabaniriza ikiro cy'inyama ninde, uwo bagabaniriza intuze bakavuga ngo we kuri igiswi cy'inkona tugabanirije umuceri ninde, uwo bagabanirije ibiharagi ninde. Umusirikare nimba yari agahaga cyangwa umupolisi agahaga kubera we bamuguriye impuzu, bamugaburiye, bamwambitse ikirato, ugira ngo umugore we bamugaburiye, umwana we bamugaburiye. Hari ibintu byinshi bibuze mu gihugu. None ni kwe kino nivyo bintu abantu turi murinda ko tuvuga tugasaragara mutabibona. Ni kwe mutabibona. Ni kwe mutabibona. Abo banyapolitike bari hehe? Abo nukuri ndasubiyemwe abanyapolitike bari hehe? Abo bavango bari muri opposition baramajahe, baba hehe mu gihugu cya hehe? Batavuga. Umunyapolitike ko mbona ikintu aba arguharanira agateka ku munyagihugu, none abo banyapolitike batavuga bari hehe? Abo bakuru b'amadini no kwiba amafaranga abanyagihugu gusa, akazi kabo no kwiba amafaranga abanyagihugu bo bazogombe bagogwe bo ko ariko baririra nta ngorane. Urumva akamaro kabo nakahe? Ubu tugeze mu gihe cy'uko umwe wese yerekana icamaze. Urumva akamaro kabo nakahe? Urumva muzoreka bigira Imana narasaze jewe, urumva nzokwitwa amazina yose bagomba ikini ku wari wose nyiti zinunda yarasaze nta ngorane. Kizina saze uwo muzobona yasaze avuga ivy'Imana akavuga n'ivy'igihugu, uwo muntu muzovuge muti yarasaze neza. Jewe nzosara kandi kizisara mvuga ivy'Imana, uwo muntu asara avuga ivy'Imana muze mwubahe, uwo muntu asara avuga ivy'igihugu muze mwubahe. Ndazi yuko ibi bintu nubwo mwanka kuvyumva ntihabura abavyumva, buke bizoza baje mu matwi, nzoguma ndabibabwira bibarye mu matwi, ndazi ivyo mvuga bibarye mu matwi, nzobivuga bibarye mu matwi muga impera n'imperuka. Ndazi yuko ibi bintu hazogera igihe bizoshika kwiherezo ryavyo. Kuko mu Kirundi bacumugana ati bibwirwa bishi bikumva bene vyo. Jewe nubu ndabijeje sendevde data wanje nababwiye ntibazotsinda, mu buhanuzi nabibabwiye ntibazotsinda mugabo. Kandi muganga ngoma ndabibutse ikintu kimwe, mwibuke yuko mu buhanuzi narigeze kubabwira ni ibintu bigiye kugorana byigwiza nk'inshuro nka 5 nkuko byari biri. Mu buhanuzi buheruka nababwiye ndabona ibintu bigiye kugorana cyane gose, ni ku rugero ntoshaka kurongenda babwira ngene ku rugero babwira. Nubu ndasubiyemo abagenerali nabibabwiye ni rindira namwe mugiye gushikirwa, amafaranga mwari mufise namwe yanyu yose agiye guhera yose. Mu nyuma rero mugomba mugogwe cyo kimwe n'abene gihugu. Mu nyuma rero niho muzobona muti ivyo nikora ariko aravuga harageze ko natwe tubimenya cyane tuvyumva. Nahandi nukuri kwa Mungu, jewe nukuri kubwiwanje Evariste ambabarire ntakwiye gutwara igihugu, nta nivyo akwiye nyene, nawe ubwiwe arisuzugura, nawe ubwiwe arisuzugura. Anyumve Evariste Ndayishimiye arisuzugura, nawe nyene ubwiwe ntiyiyemera. Yibuka igavuze ngo jewe ngo ndamukanije ngo na Putin ngo naciye niyumvira ngo ni jewe ngo kagahungu wo kwa Regina. None utiyemera nindazokwemera. Urazogenda ukine ninde bashe yo nayi kwemera bashoboye kuyikina we kabisa. Mugabo nukwiba urashoboye.
mugaye gutwara igihugu oya byo biragusiga ndakurahiye basha nyakubahwa ndakubahiriye kubera iyo ntebe yicaye ko ndari kwisi uzi ugomba nkunde uzi ugomba unyanke jewe nzovuga ukuri kandi ukuri ukuri kabisa nta mafaranga kugugwa kandi ukuri kurazivye ugomba uzovyumva abo bajenerali bagomba bazovyumva mugomba muzontuka mugomba muzonyica byose murabishoboye hanyuma muzokora icyo mugomba hanyuma mugabo jewe nibaza yuko umuntu ntabaho kubera abantu kabisa oya ntaba umuntu jewe kubw'abantu je simba nkibaho kweri kabisa oya mico mukimenye neza abantu mwese mubimenye je kubw'abantu simba nkibaho mugabo imana iracanyanikiye ngaha nyene ngume ndabatera iseseme nta kundi kandi muzovyumviriza mugomba muvyumviriza cyane mugombe mureke urumva muzohinduka mudahindutse tuzoguma turiko turavuga kugeza no musi rero amajambo nateguye kubabwira nayo abarundi mubimenye neza musubiremo ndabatekerera ijambo nuno musi mwogomba kurara mukuye Evariste Ndayishimiye na leta yiwe ni iminsi 3 gusa aho n'abanyagihugu n'abasirikare bagomba bati tugomba kwitera iteka uno musi ibi bintu biko birakorwa mu gihugu cy'u Burundi biraturambiye n'umunsi umwe muriko muranyumva ingene ndiko ndabibapangira hanyuma nuzeye sendevudere nayo ndabasabe bahebe kwiba kuko jewe nibakora ivyiza nukuri nzobavugira ivyiza bakoze muga musi bazogikora ibibi none bari mwishamba barivye bahonya inka n'impene bashike no gihugu n'igihugu nivyo bagaza byose yari yararondeye byose bavyibe byose babirangize mu nyuma none gahemwe je rero ikinyica rero cyane gose ikinyica hari umuntu yiba kubera shonje mu nyuma inzara yahera nuyo mufata yakubwira ati nukuri mubare je nari nshonje none amafaranga biba gahemwe igihugu ko mwumva ama miliyaridi adaharurika yo jewe nayo ndiko ndavuga ayo nayo ndiko ndavuga no yavuga yose sinoronka naho ndayakwiza uravyumva ubusuma bubera mu mpande zose z'igihugu urumva mu burimyi mu by'ibitoro mu bijanye n'iki none ibintu byose byaramaze guhagarara mu gihugu cy'u Burundi nta ministere nimwe icyabansa abaganga birwa barafungwa kubera bariko barondera udufaranga batubuze abarimu iminihiriri mu kubica abasirikare impuzu zarabatabukiyeko abapolisi birwa bariba kubera badafise ivyo barya none ibintu none gahimwe mugomba ibintu tubigenze gute none gahimwe hasigaye mu nyuma ngo cyabavunye hehe ko mbona muri bisuma nyene bimwe vyikomvye gusa ntakindi mushoboye murababarira jewe kukurumva none je mvuga ibindi bintu ngo mushoboye none mushoboye iki kwiba gusa no kwica kunyuruza abantu abantu bose mwumva abantu bose mubona ko bavuga bose cyangwa mubona ko bo batsinda bose mukaca mubafunga mukabica mukagira iki nivyo mushoboye byonyene gusa gutera ubwo abantu nta n'umugambi numwe numvise mushikiriza nige mbaye ko muri yamamaza kuko ntayo mufise ngo yishikiriza muyikuye hehe kandi nta n'ikiza twiteze kuko muzotuzanira nuko rero jewe kabisa jewe uno musi jewe aho nari ngomvye kubamenyesha mumenye yuko nta matora yabaye kandi nababwiye yuko nta matora azoba kuko nari ndabizi nabibona twege urumva Imana yaduhaye kumenya ibinyegeje n'ibitanyegeje nikitaraba Imana irakiduhishurira murazi nama ndiko ndababwira yuko Imana yanyeretse ibintu bizoba imyaka amajana none noyoberwa noreka kubona ivy'igihugu bigomba kuba aha mviza amabanga menshi no yabashirira hagaragara ni ibintu byinshi nta kintu kimwe boba bakora ntobanzi nta na kimwe bo bakoresha ntuze iperereza twege dufise kamera z'injuru buri kintu cyose urumva Imana iragifotora kikaba kiri imbere yacu n'ubu munsi nogomba bose kubambura ibutura bose no bambura ibutura bose aha Imana yaraduhezagiye n'ivyo mwe mutazi nuko
Jere rumva aho nayo ngomvye kubereka yuko abantu bavuze ngo habaye amatora hagize iki niki nta matora yabaye kujya nakivuze yuko atamatora azoba nta matora yabaye. Hanyuma ndangiza ndababwira yuko nababwiye yuko ayo matora azovyara ingorane. Nubu ngomba ndababitsi ikintu kimwe kumwe nababitsi ibintejo. Nababikije ibintu bitatu. Muze mwicare hama murindire nimwabona aya matora ntavyaye ingorane muzovuga muti Nikora ntiyari umuhanuzi. Nababwiye ni ayo matora nta kindi mbona azovyura ingorane. Ntimugomba nimubireke. Nibuka iryo jambo narivuze. Ayo matora ndabona yuko azovyura ingorane nimugomba nimubireke. Sawa. Nobu rero iryo jambo nari babikije imyaka ni 5. Ayo matora mukabona ntabavyura ingorane muzovuga muti Nikora ntiyari umuhanuzi. Nuko rero no munsi ngarukiye ngaho. Mugabo abanyapolitike nimba bariho nibaseruke. Umunyapolitike so kunuma. Umunyapolitike ni ukuvuga ibitagenda neza, umunyapolitike ni uguhaguruka akagwanira agateka ku munyagihugu. Batabishoboye bose baze biyambura ubwo ukuvuga ko abanyapolitike bose bagende bambare umutamana w'umugambwe wa CNDD-FDD. Najewe umunsi nzoba ntashobora kuvugira abanyagihugu. Urumva mwico gihe nzobasigaye mvuga rumwe na leta babe na leta ya CNDD-FDD ico gihe urumva nanje nzoca ngenda ndabwire ni ku majambo navuze mumbabarire. Nanye nje kwambara umutamana wa CNDD-FDD mwico gihe urumva nzoba nabonye yuko nananiwe nzoheza ngende mugabo jewe muri kino gihe ntibanyitege kabisa. Muri kino gihe ntibanyitege kweri kabisa. Oya muri kino gihe jewe nukuri nzovugira abarundi kugeza mpfuye. Ntibanyitege jewe nukuri nta mugambwe wa CNDD-FDD nta mutamana wa CNDD-FDD nzokwambara jewe sinababesha kweri kabisa. Jewe namaze kwisinya namaze kuheba ubuzima bwanje jewe nzovugira abarundi kugeza mpfuye kandi nzoharanira ubwigenge bw'abarundi na Afrika yose kugeza tuburose mbere wanagomba ndababwiza ukuri sinzopfa. Ndababwiza ukuri ubwigenge bw'abarundi na Afrika tuzobuharanira kandi kugeza tuburose. Yego mubimenye neza tuzoburonka. Ukuri kurateba mugabo ikinyoma kirihuta ukuri nako kagenda bukebuke. Nuko ubwo bwigenge ndasubiyemwo ubwigenge bw'abarundi n'ubwigenge bwa Afrika tuzobuharanira kugeza tuburose. Ivyo navyo kugira ngo bishoboke nuko abarundi mumenya yuko mwesi muri abarundi mwesi atanumwe avuyemwo. Atavyo kuvuga ngo n'abahutu n'abatutsi n'abatwa bose arabarundi. Aho tuzoshika. Mugabo kirabana ku mazuru bamwe ngo n'abahutu abandi ngo n'abatutsi. Urya napfe nta ngorane yari umututsi, urya napfe nta ngorane yari umuhutu, urya n'umutwa nta kibazo. Oya siko bimeza. Aho mwopfa mwese mugahona nta numwe yosigara. Mwese urumva nta numwe yosigara. Ndasubiyemwo nta numwe yosigara. Nababwiye umugari wa Micombero yababwiye ati kuvunagura umuganda usokoye kamwe kamwe urawumara mugabo umuganda uvuniye rimwe ntibikunda. Nubu rero ndabasubiriyemwo abarundi mwese mukajya hamwe mwese mukamenya ko muri abarundi mwese cyarimwe abo izo mbonera kureze batera ubwoba ntizizosubira kubaho. Abo bantu mubona ko batwaza igitugu mutinya ko bobica ntibisubira gukunda ko biyumvira ngo kwivira ko bobica. Ego barashobora kwica umwe canke babiri mugabo nabo gutwara kwabo kuzoba kurangiye. Umunsi muzoba mutarashira ubwoba munyuma mukamenya muti agateka kanyu nimwe mutegeza kukagwanirira nta munsi numwe umuntu azoronka iteka arironkewe n'uwundi muntu ntibizigera bibaho no kubaho. Ndasubiyemo nta munsi numwe iteka uzorironka urironkewe n'uwundi muntu atari uryirondereye. Umunsi muzokwiyumvira ngo abazungu bazoza kudutabara ntibikunda ahubwo abazungu bavuga bati nibaryane cyane gose twege turisombera imari za Afrika. Nta muzungu n'umunsi numwe azoza kugutabara. Umuzungu nubwo yoguhereza ikintu ngo aragufashije abafise abayamaze guharura inyungu nawe azoronka ingene ingana. Abarundi tuzova mu ngorane turimwo ari twege nyene tuzikuyemwo nta nubundi bufasha dufise ingufu turazifise kandi zirakwiye twege nyene. Muvyumve neza. Ibi byo kuvuga ngo CNDD-FDD zotwara imyaka 500 ni indoto.
ndasubiyemwo ibisendevure divuga ngo zotwara imyaka 500 ni indoto zidashika ndabibasubiriyemwo nuno munsi nababwiye president idosi imwe yonyene irakwiye kugira ngo yirukanwe imwe yonyene gusa mu idosi zitatu navuze irakwiye kugira ngo yirukanwe mumuretse rero nimwe muba mumwirekeye mwico gihe jewe muce mumbabarira azoba ari umukozi mwiza jewe nzoba ariko ndamurenganya wewe mwico gihe azoba ari umukozi mwiza hanyuma kwijanye n'amatora ndangize nta murundi w'umutima akunda uburundi akunda abarundi yotora sendevide ntivyo ukunda kiretse agwaye mu mutwe ndasubiyemwo nta murundi w'umutima azi ubwenge yoshobora gutora sendevide akunda uburundi n'abarundi kiretse agwaye mu mutwe uwo muri umugwayi wo mu mutwe niwe yotora sendevide mugabo babikoze nkuko babikoze bakagutera igitsure bati turakwica bagatora ku mugaragaro uwo ari we wese arayitora kubera abari karacungura igufa nimwumve ndiko ndavuga gutyo kubera ubwo bumwe butarahaba nukuri ndazi karabicanyira jewe ni nacyo gituma ndiko ndavuga nta matora yabaye kandi ndiko ndavuga mwege muri mande yabo nimwo bivuga bo bica ndabizi nanje bo bica borara babishe nabicanya mu bagabo nukuri nabicanye bamwe rwego hejuru bo bica kuko baramaze kubibikoko urumva baramaze gukora ibibi baramaze kubakujya kwa abantu babakondane bafunzwe bavuga bati twige kova kuri kino gihugu none tuzoja he barazi ko bakoze ibibi bibishe barazi ko abarundi babanka 100%. Naco gituma rero ivyo bakora byose bakoresha iterabwoba kugira ngo mwame mufise ubwoba mubatinye namwe umunsi muzobatinya muzokwama muri mu buja muzokwama muri mu marira muzokwama muri ko murapfa muzokwama muri ko murahunga buri munsi nuko rero bibwirwa benshi bikabwirwa bene vyo aya majambo ku barundi bumva je nababwiye narangije tuzosubira ntihagira ikimana impereza ndababwira nzobabwira nimba ari ubuhanuzi nzobabwira nimba ari vya politike nzobabwira nukuri ndabasezere ndabashimira nti mugira amahoro mugire n'ibihe vyiza mugire na weekend nziza murakoze.